Hoy les voy a enseñar cómo hacer una casa subterránea. Con una fogata, con un nuevo integrante en los videos. Él es mi hermano, solo va a salir en los videos de más de 5 minutos. Lo primero que van a hacer es quitar 13 bloques. Ahora rompen 6 bloques más por aquí. Y aquí rompen 7. Aquí también rompen 7. Aquí se van donde empezaron. Y rompen hasta que llegan a el bloque, miren así. Ahora quitan toda esa parte que queda de arriba. Ahora ponen 6 bloques hacia abajo y lo hacen por todo el hueco. Así tiene que quedar. Ahora las paredes las vamos a hacer con tablones de madera de roble, dejando un bloque arriba. Ahora también ponemos el inventario cristal. Vamos a empezar desde aquí, porque del otro lado van a estar las escaleras. Tiene que quedar así. Ahora vamos a poner las escaleras que van a ser así. Ponemos aquí y cada vez va bajando un bloque. Miren aquí bajo un bloque. Y ahora vamos a poner las escaleras.
Ahora agarran el cristal y ponen 2 filas más. Ahora vamos a hacer el piso y va a ser de piedra lisa. Ahora ponemos los cofres de esta manera. Y aquí ponen más cofres de esta manera. Aquí van a poner 4 hornos. Y de este lado también. Esta mesa de crafteo no va ahí, solo no la pongan. Pónganla aquí. Y aquí. Ponen este tablón de madera aquí como si fuera una mesa o un mesón. Aquí mejor quiten estas 2 camas y las del otro lado. Aquí hacen esto solo por decoración, si ustedes quieren. Y mi hermano puso eso ahí, no sé cómo se llama, pero creo que ustedes deben de saber. Y agarran 3 losas y las ponen aquí, pero solo es por decoración. Solo si ustedes quieren. Y ahora ponen estos tablones aquí del otro lado también. Y ahora ponen esto aquí como si fuera una mesita.
Ahora agarran vallas de roble y una alfombra para simular las mesitas. La valla la ponen a 2 bloques del bloque de madera que hay al lado. Y ponen la alfombra arriba de la valla. Aquí mejor cambiamos las mesitas por vallas y alfombras. Ya saben, ponemos 4 vallas. Y después ponemos 4 alfombras arriba y lo mismo hacemos el otro lado. Aquí mi hermano puso estas escaleras simulando sillas